Hoy es el segundo domingo de Adviento. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Benedictame Deus, errorem causa mea, veniente non sancta, omnipotoroso eruum. Mitte lucem tuam et veritatem tuam ipsam deduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis es anima mea et quare conturba sum? Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Deus omnipotens, beatae Mariae sancta Virgini, beata Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, beatificavi nimis cogitationem verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum et sanctos et vos, fratres, orare pro mea Dominum Deum nostrum. Misereatur tibi omnipotens Deus, omnibus peccatis tuis perducat et ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae sancta Virgini, beatum Michaeli Archangelo, beatum Ioanni Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnibus sanctis, et tibi, pater, quia peccavi nimis cogitatione et verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnibus sanctis, et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu conversos vivificabis nos. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Domine, exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus.